Wow. Oke cuy, nah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel FVP Motovlog. Nah kali ini gue masih bareng sama ada Dance Elo Channel, ada Udin 14, ada My Redvi, ada Kang John, dan ada Om Regets. Oh halo Om Regets, gimana sekarang nih? Udah siap lah ya? Sehat ya, yang penting lagi masa ini dulu ya, recovery dulu. Nah ini si Brutal udah, kondisi gimana Om sekarang? Kondisi 90% lah. 90% ya? Udah enak lah ya. Nah sekarang kita mau nyobain. Kemarin dia pakai knalpotnya apa Om? Proliner. Oh kemarin Proliner, sekarang pakai Aero. Nah gitu, sekarang makanya kita mau pure sound pakai Aero nih. Kalau dari Aerolingga. Aerolingga. Gue tahu tuh. Oke lah, kita langsung aja yuk kita tes pure soundnya seperti apa. Jadi gua nggak akan banyak ngomong lagi, biar teman-teman menikmati di perjalanannya ya. Wah, ini mepet sekali nih. Ini mepet sekali. Ya bismillahirrahmanirrahim cuy ya. Hah? Enggak lah. Oke, ini untuk pertama langsung start itu langsamnya agak tinggi dulu ya. Tadi berapa ribu ya, gue juga nggak tahu. Oke, langsung aja kita jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Gila, enak banget sih. Enak banget. Aero enak banget. Ini stangnya lebih rendah ya daripada yang punya Big Boys. Kenapa beloknya agak berat ya? Asli. Berapa tadi? Aduh.
Hah? Dari sana kenceng, tapi agak ke tengah. Ah, itu mau ombre aja, ombre aja. Baru 5 menit. 5 menit. Anjir, cepet. Udahlah, cukup. Cukup, gak usah panjang-panjang. Oke lah guys ya, paling dari gua segitu aja. Ini kita langsung parkir lagi. Nggak bisa masuk. Udah biarin aja gitu. Gacor banget knalpotnya anjir. Perhatian loh, Pak. Hah? Pusat perhatian daripada ke sini mau pada. Enggak, emang enak banget knalpotnya asli. Iyalah, pasti. Ya pastilah. Kalau enggak sih enak banget. Cuman, hah? Beli ntar gua udah beli tadi, ada SC Project ada di rumah. Oke lo sih. Motornya. Oh motornya, kira knalpotnya dulu gitu loh. Bukannya masih di showroom ya motornya? Kalau dulu gini ya? Hah? Bolari gini. Bolari. Oke lah, dari gue segitu aja ya. Jadi semoga teman-teman suka dengan suara knalpot Aero saat dibawa reading soundnya seperti itu. Dari gue segitu aja. See you next time, bye bye. Terima kasih yang udah nonton sampai habis. See you next time, bye bye and peace.